Það eitt sem eigum öll sameiginlegt og það svo staðreynd að það 24 tímar í sólarhringnum. Og margir eru mjög uppteknir, sinna krefjandi starfi með stórt heimili, mæti líkamsrækt, sinna vinum og fjölskyldu og áhugamálum og allt tekur þetta tíma. En leið og við fyrir að klípa af svefninum til að sinna þessu öllu, þá borgum við alltaf skattinn einhverstaðar. Hvort sem það í formi minni framleiðinni, aukinna streitu eða lakari heilsu, það kemur alltaf einhverstaðar í bakið á okkur. Þannig ef við ætlum að vakna klukkan 6 á morgnana til að mæti líkamsrækt, þá verðum við líka að taka tillit til þess og fara þeimun fyrr að sofa kvöldi áður. Af því að besta líkams- og hugarækt sem við getum stundað að fá nægan svefn. Og flestir fullorðnir þurfa 7 til 9 klukkustundir hvern einasta sólarhring.